Bizim qartlarımızın yahşı bir lafı, atalar sözü bar, Keçmişni bilmegen, kelecegi de yoq. Bu, şu sözlerniñ aqiqatını men şimdiden añlamağa başladım. Bu, aslında, hatıra künü, menim ailem içün pek bir kerçekten matem künü. Boykanamız men ufaq olğanda er vaqıt añlata edi, nasıl olarnı sürgün etkenlerin. Birinci sefer şu merasimde men iştirak etken soñ, bilmeyim, men bellesem, boykanam menim, rametli endi boykanam, öyle ğururlandı ki, meni çağırıp yanına öyle dedi, Oğlum, Bu işni iç iç bir vaqıt taşlama. Bu, bizim milletimiz içün pek kerekli şey. Qartlarımızın, şu vagonlarda ölgen qartlarımızın baş taşı bile yoq. İşte bu, men bellesem, boykanam aytqanı kibi, bu olarnıñ baş taşı. Mında kelip duvalar oqumaq, bizim boyunımız borcu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin İyyake na'budu ve iyyake nesta'in İhdina sıratal mustaqim Sıratal lazina en'amte aleyhim Gayrul mağdubi aleyhim veleddalin. Amin. On sekizinci may men içün bek ağır, bek deşetli kün. Çünki meni anam Aqyarnıñ Qorçalağan bizimkiler ketken soñ bek qıyın olğanlar. Anam mecbur olğan evlenip, nemseler alıp ketmesinler plenge dep, evlenmege. Balaçıq körgenler ağam rametli, Seyran. Ana 44 senesi bizim armiya kelgen soñ, 18 maylı künü, 22 yaşında Quçağında ufaq balanen vagonlarğa yüklep, Orta Asiyağa yollağanlar. Ana, bek çekişkenler, ağam rametli olğan. Ana, soñ yavaş-yavaş ayaqqa turıp, babam, anam çalışıp, kene yahşı mına üç bala körgenler, bizge qısmet oldı Qırımğa qaytıp kelmege. Это, это скорбный день для нашего народа. День памяти всех погибших в дни депортации, в дороге, в Узбекистане, и здесь тоже все эти страдания для нашего народа не забываются. Никогда нельзя забывать об этом. Никогда. Это не имеет срока давности. Qara kün bizge, bek yüregimizge tamğa, yaramay tamğa, qara tamğa. Ana-babalarımıznı endi bu Qırımdan Özbekistanğa, Uralğa netip akettiler de işte. В том году все лето было жарким, но не это в памяти моей. Умирала старая татарка вдалеке от родины своей. Задыхаясь об одном, просила, то ли в бреду в своем, то ли в полусне. Дети, я прошу, кусочек Крыма, покажите перед смертью мне.